semuanya, Mak. Marah bapak. Iya aja. Ya. Netes bilang tuh. Geprek lagi. Ini loh, awas kalau nggak habis ya. Wah. Nanti ku foto video. Nanti masukkan di video. Lalatnya pun mau ngikut mubang juga. Susah ditangkap. Sedot minum. Deket yang temen nonton ini jadinya kayak mana? Jadinya lapar. Mau beli di mana itu? Mana? Tapi gak tahu juga sih. Ya.
Apa? Apa itu di rambutmu? Lalat itu. Kaya dalamnya. Taruh kulkas. Nggak bisa kulkas. Apanya? Rotinya. Mukbangnya, kekenyangan mukbangnya. Pak 2 nanti. Pak 2, oh ya udah simpen dulu. Cuci mulutmu ya. Part 2.